Isa day. Ma'am, ang beauty. Okay, Relax. Okay, kanina, pag diagonal, it's like this. Just like kanang sa inyong mga Baguio beans, pwede iulan nyo. Okay? Paslat lang siya, and automatic, this one is considered as diagonal. Did you get me? Okay, ha? Palitan, bilis. Wala man nakabarrow. Ayaw na lang yung panitin, ha? Wala man tayo pillar. Pag mag-pillar mo, pag ano mo muna itong ganito, di mo ka mag-control. At kita po, kamay na lang, mabilis. Nabagas ka. Okay, this one is an example of bias. If I am going to make, what's the other one? Katong oblique? Or roll cut? Okay. Nakainunan naman siya daan, di ba? So ako na lang siya ilahot. Round lang siya. This one is the oblique, it's diagonal. Lahi kasi diagonal over the rounded. And then next is farmer's cut. Tutunga ko lang The sa... farmer's cut is like this. Yes. This is farmer's cut. And then next is the cheffonnot and the burger leaves. Leaves lang. Isa. Nani siya yung... Cheffonnot. Wala man ba ako kanilipag-isa sa inyo. Bago. Wala man muna ginagawa. Okay na sa ako kanilipag-isa. Sa giso. Sam niya, madako nga ito gibayan ng seniors niya. Dako nga ito gibayan ng seniors niya. Gamit? Sam. Okay na. Okay naman tayo balaod. So like this. Pwede siya masira ka na. Continuous lang. Okay, continuous na ang dirty. Okay, this one is what we call now the cheffonnat. Ano na siya mga? This one. Chef ano? This one is the cheffonnat. The siphonot. Sipunon da. Ay, sipunon. Oblique cuts. Next tayo oblique. Yes, And ma'am. then next is baton. Baton. Patangay kong dako-dako. Dako daw, dako. Carrots. Char. Dako, yun siya. Wala lang, hindi naman na dako. Dada rin yun. Sa kanang Karot. Lozenges muna. Ito, lozenges ka. Sinangkan ko kung ano. Patakaw. Dumay dako. Ang yan na lang, may mag-design ka kung nasa onion. Wala pa. Wala ka, okay lang. kira na naman. Ma'am, relax and beauty. Gamay ra kung ikuha ka kasi makadilang. Pero pwede hindi makaon. Baton. Dami ma'am. Bantura ba kagilok na? Uy, Oh, sorry. Puti na. First yung kuhaan ko. Sorry. Hindi ay. Pangin na. Wala lang. Okay, muna kayo mo ni direct from when you dice or chop an onion. Kasi pagsaon ko lang nga kay ano ko. Hindi ko comfy sa knife. This is not mine. So, di lang nyo ilahos. Sinabot lang, Yes, ma'am. di lang nyo ilahos. Okay, chopping or dicing onion. Next is the Ice. sa yun na lagi ni. Galisod. Iwas balik. Okay. Pwede mo mag-ingon ani. Para butterfly, ma'am? Dayon. Nana, di mga movies na eh. Ano na dayon, ha? Ah, okay. You continue doing. Bono siya ay. Pagbilar ko niya. Then ako doon. Longinus. Ha? Lozenges? This one is Lozenges. what we call dicing onion or Ah, chopping dicing onion. Ano mang yun? Dicing or chopping onion. That's dicing. Chop. Wala na siya, wala na na ba? Ang lozenges, Wala, ma'am. I-add na lang. Wala pa ang lozenges. Lozenges is I will need, kinsa na ba yung extra carrots? Carrots guard. Anong dako kayo, ma'am? Pulban ko na lang yun.
Wala. Pera na, ma'am. Wala may tiil yun. Umawari sa kong tiil ba? Pitos mo na. Pitos mo na, ma'am. Alam mo, Pitos. The huge tree. Pero kananin sa inyo balay ha, isa ha. Ilisa Madali pwede ninyo- makaluto dire karon. Ha? Madali pwede makaluto karon. Puddings. Karon lang ba karon ta? Ano yun? Dapat. Budol. Dicing Ano mo budol? onion. Alam mo, Okay. So when we are going to make lozenges, small dice, what's the other dice, and the julienne, baton, and baton, may binatong baton. Yes, sir. Sada. Control ano yung kutsilyo. Ay, Okay. So, napanitan na siya. With the other one sa side. Kung kinahanglan siya, okay. Paano na yung sa inyong balay, ha? Sabi ni Tagia. Minsan ni Tagia? Yakuan no. Baliga. Angel na dito. Ginahimik na sa balay. Sana ka na. Saban ka, ma'am. Sige, ako chili mo. Sabay yung lawan. Dara! Pangluga. Hindi ako chili yun eh. Ala. Ako na ako ano. The owner of Samurai. Yes, sir! Okay. Okay, yung Para tayo! Diyos ko lang. Kalipat. This one, pag lozenges, okay, so we're going to bottom first. Peel the, kung ano. Pil. Pwede ko siya ihap. Cut and center. Diamond shape. Ay, mo tama. Tama, Baslan? Yes, ma'am. Diagonal shape. Siguro mo karon. Diamond shape siya, ma'am. Just like that. No, na. Char, perfect. Taguan. Pangayon ako naman. Lozenges. Yung bronze. 2 Longganisa. inches. Ingunalingon yung tanan. 2 inches na nila. 2 inches. Ana mong good girl do. And then, sako as 2 inches. And then, pila to Okay, 2 inches and 1 muna siya. if it is 1/8 by 1/8. julienne. Uy, kalaw mo din. Okay, pag julienne. Okay. Ayan lang. It's fine. Kanina Wow. siya, Julian. julienne. Pero panikamutan na ito, atong tukon. Na, gila. Okay ra na siya, masayop at the first. Ako lang Di man ta perfect po. sa maplas na. Okay, pwede ka ni. Then the fine julienne, mas gamay pa ni ni. Mas Ay, lipis dili pa na siya siya. fine no. Mas gamay pagit sana. Light lang. Di mo pwede makita mo rin. lagi ko. Di man di siya makaya. Dili mo siya tukong ang ano. Sige lang, kanilang, this is your julienne. Now, mag-create pagid mo half pagid ani, that's to serve as your fine julienne. Allah. Get. Isa. Okay na na? Yes, Yes, ma'am. ma'am. Sa pangkulan. Sa dicing onion, pag 1/4, isa ka itong 1/4 by 1/4. Button A. Sige ba, gamitin ninyo. Button A. Okay, slice ko ni. So hard. Not so hard. One half. So hard. So you This one now It's is like your, dice. are juicy. okay, One half this by one one half. is your baton. Baton. Smaller than this is your baton. Now, kung sa ganito 1/2 by 1/2, Dice, ma'am. dice. So, ang may tabo sa inyong dice, slice na ninyo, measure na sa mga Medium dice na? And half. Like, No, pag ano? So, ang julienne class, Ito yan eh. pag mag-make mo o bronoa, kanin lang siya, dagano ninyo make o mo na ni yung mayo na din. Gatas. Uy, dili, ang kuan man brown kung mabrown ako, dili ni ana siya katin ma'am pag slice. Danaw na, pero nag-guide mo ko sa Ay, bro, ay, Julian. Mami ko ka, Julian din. Bronwa. Bronwa na din. Okay. Salad. Okay. Pag maghimo ko og baton, automatic may mo siya og Brown medium dice. Medium dice. So dagano nyo gimo pag mohimo sad ko og what's the other one? The Button A, 1/4, the 1/4. button A, automatic small dice. Small dice. That's one is brown. Ang Ang names. Julian ma'am, anaon siya unsa siya? Ang Julian gagmayon. Kanino? Yan, Julian. Mag-bronwa na din siya. Slice ko din mo. Pag i-slice mo siya. Small brown wala one. siya. Okay, gets na? Yes, ma'am. Ang dice, inaniwan na